Singx Nzung 498 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv. Singx Nzung 30 zaang. Daux gaux dorh ziec Ziouv zorc baengc longx. Naaiv zoux benx daux gaux nyei waac oc. Ndaawitv zoqc nyei Singx Nzung. 10. Zorqv zaangc Ziouv nyei biauv fungx bun Ziouv nyei ziangh hoc baaux nyei Singx Nzung. Da'yietv yiemc. Ziouv aac, yie ceng meih, weic zuqc meih zorqv yie yiem ndo nyei dorngx cuotv daaih, maiv bun yie nyei win-wangv jatv yie. Da'nyeic yiemc. O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aac, yie heuc jienv meih tengx, meih yaac zorc yie longx. Da'faam yiemc. O Ziouv aac, meih njoux yie yiem yiemh gen cuotv daaih, bun yie duqv maengc ziangh, maiv zuqc njiec yiemh gen. Da'feix yiemc. O Ziouv nyei cing-nzengc baeqc fingx aah! Oix zuqc baaux nzung ceng ninh. Oix zuqc dorh ziec ninh nyei cing-nzengc mbuox. Ninh nouz mienh se weic nduqc dangh hnangv, mv baac ninh nyei en-zingh se weic yietc seix. Maiv gunv ziangh muonz nyiemv, mv baac taux lungh ndorm njien-youh aqv. Zeiz nyei oc, mbuo baamh mienh naaiv maaih ziangh hoc mbuo buangh naanc zingh, ziangh muonz nyiemv, mv baac mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh daaih lungh ndorm nor, jiez sin lungh ndorm ninh Tin-Hungh bun mbuo njien-youh la'kuqv oc. Da'luoqc yiemc. Yie ganh aengx yiem maanc sic bungx zuoqc nyei ziangh hoc yie gorngv, yie yietc liuz maiv zuqc ging dongz. Da'cietv yiemc. O Ziouv aac, meih nyei en-zingh liepc yie hnangv norm wuonv nyei mbong nor, mv baac meih buang meih nyei hmien maiv mangc yie, yie ziouc gamh nziex haic. Tin-Hungh ninh maaih en-zingh, ninh maaih en-zingh wuonv nyei dorngx, mbuo kaux duqv wuonv nyei. Ninh maaih en-zingh hlo, ninh maaih en-zingh wuonv, ninh maaih en-zingh dorh mbuo oc. Dongh ih zanc naaiv. Da'betv yiemc. O Ziouv aac, yie heuc jienv meih, yie dorng jienv Ziouv tov meih tengx. Da'juov yiemc. Se gorngv yie daic aengx zuqc mingh yiem yiemh gen, maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Nie-mbung haih ceng meih nyei fai? Haih gorngv meih ziepc zuoqv nyei jauv fai? Da'10 yiemc. O Ziouv aah! Tov meih muangx yie yaac korv-lienh yie. O Ziouv aah! Tov meih tengx yie. Mv deix naaiv mbuo maaih kouv naanc, maaih naanc zingh, buangh zuqc kouv naanc, mbuo zuqc nor daux gaux mbuox Tin-Hungh gorngv, tov ninh oix zuqc muangx mbuo, tov ninh tengx mbuo oc, aengx tov ninh korv-lienh mbuo oc. Mbuo maaih haaix nyungc buangh nyungc nor, mbuo zuqc hnangv deix waac caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo buangh nyei, maaih nyei zungv mbuo zuqc hnangv deix waac nor daux gaux mbuox ninh oc. 11 yiemc, Yie nzauh nyiemv meih bun yie cangx heix. Meih jaiv nqoi yie nyei la'maah ndie-cou nyei lui, goiv benx njien-youh. La'maah ndie-cou se benx hnangv mbuo nyei naanc zingh kouv naanc. Ninh tengx mbuo hnangv lui nor gomv jienv mbuo, weih jienv mbuo, mbuo kouv nzauh nor ninh tengx mbuo jaiv nqoi oc, bun mbuo duqv goiv benx njien-youh daaih oc. 12 yiemc, Bun yie nyei hnyouv haih ceng meih, zungv maiv haih sekv. O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aah! Yie oix zongc zingh meih taux yietc liuz. Naaiv Ndaawitv nyei daux gaux waac. Ih zanc mbuo yaac daaih daaih longc duqv nyei. Mbuo yaac daaih longc duqv yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo yaac maaih ziangh hoc mbuo qiemx zuqc hnangv Ndaawitv nor, mbuo zuqc hnangv nor daux gaux oc, tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Mbuo zongc zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Maaih en maaih ndau wuov qaqv hlo haic tengx duqv mbuo oc. Tov meih mbuo longc hnyouv tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo. Naaiv benx wuov daux gaux nyei waac liuz maaih deix youc gorngv diqv dien diqv dien cuotv daaih, maaih deix mbuo doqc sou mv baac ninh mbuo mv haih corngh deix waac naaic, maiv haih dorh daaih longc. Mbuo doqc sou nyei mienh nor, mbuo oix zuqc corngh, doqc jienv mingh, mbuo corngh jienv ninh eix leiz mingh, bun mbuo cingx daaih haih hiuv duqv mengh baeqc Ging-Sou nyei jauv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.